¿Será posible? Claro, lo dice perfectamente. En la tumba de John Silver el Largo, hallarás el cofre del tesoro. Las rosas son rojas. El cielo es azul. Tú tienes barriga. Yo soy más guapo que tú. ¿Cómo me gusta recitar poesías? Bueno, me gusta recitar poesías, pero también me gusta ser pirata. En realidad ser pirata, además de ser notario, es lo que más me gustaría en la vida. Sí, ser notario está guay, pero ser pirata es suerte. Sí, creo que me voy a sentar aquí en este bello paraje a leer mi última poesía escrita por mí. En compañía de este cofre encontrado por mí, en este lugar al lado de este esqueleto que no sé de quién se llama, es un pirata, a lo mejor es un pescador de gambas, pero parece un pirata. Me voy a sentar aquí con mi cofre a leer ese bello poema que he escrito yo de mi puño y letra con mi ordenador. Mejor me pongo de pie, no, mejor me siento. Mejor me pongo de pie, no, mejor me siento. Con 10 cañones por barco, viento en popa a toda vela, no corta el mar si no vuela un velero bergantino. Aquel pirata que llaman por su bravura el temido, en todo el mar conocido de uno al otro conflicto. La luna en el mar riera, la luna gime el viento, y al temblando movimiento olas de plata y azul. Y ve el capitán pirata cantando alegre en la popa hacia un lado y al otro Europa, y en el medio está Bull. Navega, velero mío, sin temor. Que ni enemigo, navío, ni tormenta, ni bonanza su rumbo a torcer alcanza, ni a sujetar tu valor. 20 presas hemos hecho a despecho del inglés, y han rendido sus traidores 100 naciones a mis pies. ¡Ah! ¿Qué es mi barco, mi tesoro? ¿Qué es mi Dios, la libertad? Mi ley, la fuerza y el viento. Y mi única patria, la mar. ¡Ah! ¡Qué bien me ha quedado este verso, Fenomenal. Allá muevan feroz guerra ciegos reyes por un palmo más de tierra. Yo tengo aquí por medio cuanto abarca el mar bravío, a quien nadie impuso leyes. No hay plata, sea cualquiera, ni bandera de esplendor. ¡Epa! Que no sienta mi derecho y despecho a mi valor. ¿Qué es mi barco, mi tesoro? Es mi Dios y la libertad. Mi ley, la puerta y el viento, y mi única patria, nada. Como miráis, se previene a todo trapo a escapar, que yo soy el rey del mar, y mi furia es de temer. De las presas yo divido lo cogido por igual. Solo quiero la riqueza y la belleza sin rival. ¿Qué es mi barco, mi tesoro? ¿Qué es mi Dios y la libertad? Mi ley, la fuerza y el viento. ¿Y mi única patria? La mar. Sentenciado estoy a muerte. Yo me río. No me abandone la suerte y al mismo que me condena colgaré de alguna antena, quizá en su propio navío. Y si caigo, ¿qué es la vida? Por perdida ya la vi, cuando el yugo del esclavo como un bravo sacudí. ¿Qué es mi barco, mi tesoro? ¿Qué es mi Dios, la libertad? Mi ley, la fuerza y el viento y mi única patria. La mar. Bueno, me está quedando bonito el poema.
nueva, ¿verdad? Ay, madre. Gracias, gracias. Os gusta, es original mío. No lo ha escrito nadie antes. Voy a esconder por aquí este cofre del tesoro que me encontré un día, aquí en este paraje. De casualidad, buscando aquí unas canicas, encontré este cofre del tesoro que jamás he abierto porque no tengo valor. Soy un pobre grumete cobarde. ¡Cobarde! ¿Dónde lo pondré? ¿Dónde lo pondré? Pero qué guay sería ser pirata. Ser pirata es lo más mejor del mundo. Ser pirata es el sueño de mi vida. ¡Se buscan piratas! ¡Se buscan piratas! ¡Se buscan piratas! Y partimos cursillos piratas a los más afamados filibusteros y bucaneros. ¡Se buscan piratas! ¡Se buscan piratas! ¡Se buscan piratas! ¡Se buscan piratas! ¡Señor! ¡Señor! ¡Oiga, señor! ¡Señor! ¡Señor! ¡Se buscan